Tänä päivänä 15 vuotta täytäs karjalainen säveldäjä pajolojen kirjoittaja Ivan Löfken. Meidän arkiiva säilyi Ivan Löfkenen iäni. Rahvas kuda tunti, että hän on sanonut, että tämä mies pajol istui, pajol astui, pajatte kaikkiel. Ivan Löfken kerei Petrovskon da Vieljärven rahvahan horat. He kiennyt rahvahallisih kulttuurah da karjalaisih pajoloih anuksen horan. Autoi kanteli ansamblian aino jouko. Elies Ivan Ivanovich kirjoitti NBC-chi dokumentu pajo. Monet niilöi sroitih rahvahallisikse. Niilöi tässäh pajatetah pajo jouko da ansamblian. Samblят эри полис Карелуа. Омас Робос Иван Левкин оли палкету Карелан куневойтетун артистан, да венян культуру алан куневойтетун руадаян арвонимел.